Écoute, l'arrivée de Neil El Anaoui comme d'autres joueurs auparavant. Aujourd'hui, تقدروا تشوفوا في milieu de terrain, في milieu de terrain عندنا Richardson qui est pas convoqué, عندنا Belahyane qui est pas convoqué, عندنا Targhalline qui est pas convoqué, des joueurs qui jouent au haut niveau, mais qui ont moins de temps de jeu pour le moment, qui n'arrivent pas à s'imposer comme je l'aurais souhaité moi au milieu de terrain. Mais les cartes, elles sont toujours redistribuées. Maintenant, كمدرب, l'équipe nationale, elle est dans l'importance toujours de gagner et de garder un équilibre. Tu parles des cadres de la Coupe du Monde 2022, mais à chaque fois, je le répète, tu peux pas passer en 3 ans d'une équipe avec un groupe de 25 joueurs et 3 ans après, il n'y a plus de joueurs de la Coupe du Monde. Les cadres, ils sont là, il y en a qui jouent, كاينين اللي ما كيلعبوش، مره مره كيجلسوا، مره مره كيلعبوا. Le cas de Azzedine, à un moment donné ما كانش لاعب، ما لعبناش، مره اخرى دخلنا، مره اخرى حيدنا. Il y a la concurrence, c'est pas une question de il était en 2022 ou pas. Donc bien sûr que le fait qu'il y ait Neil ou un autre, la concurrence elle y est. Après, انا على السيمانه اللي كنشوف، على la forme du moment, على le style de jeu اللي غنبغيو, que ce soit à domicile ou à l'extérieur, c'est différent. وعلى l'expérience aussi, parce que تلعب في l'Afrique, شفتو par exemple sur différents matchs, كاينين, il faut qu'il s'adapte au maillot, mais l'arrivée de Neil كيعطينا واحد profil اخر اللي ما عندناش، اللي ما كانش عندنا في milieu de terrain. واش يقدر يلعب في les deux 8، واش يقدر يلعب في pivot. C'est un joueur qui est polyvalent, donc غنشوفوا هاد السيمانه quel sera le meilleur poste pour lui pour qu'il puisse s'exprimer. Mais la concurrence elle y est. وقلتي على الدراري الشان, bien sûr que il y a beaucoup de joueurs كنعرفوهم, il y en a plusieurs اللي كان عندي في الفوس. Tu peux parler du cas de Hrimat, tu peux parler du cas de Anes Bash, tu peux parler du cas de Louadni اللي كان معايا في الفوس. Donc c'est tous les joueurs qu'on connaît. Boulescout, je le connais depuis Mohamedia. Mirif, Berken, on les a vus cette année. Mlioui, Khairi, tout le monde on les connaît. C'est des joueurs qu'on connaît. Et comme j'ai dit, الباب محلولة, il faut, là c'est une bonne opportunité dans cette compétition de pouvoir démontrer leur capacité. Mais c'est l'équipe nationale qui a la concurrence. C'est pas qu'une question aussi non plus d'une compétition, c'est d'être régulier et c'est surtout de pouvoir retirer la place d'un joueur qui, pour moi, pour le moment, j'ai plus besoin, mais la porte elle est ouverte. Ouais, une bonne question. ما قلتش les blessés, عندنا مزراوي blessé, Rahimi blessé. عندنا بزاف دراري هما بحال اللي قلتي في la préparation, par exemple واحد الولد بحال ابقار كان blessé depuis le 13 avril, سينيا في خيتافي، مازال ما مكاليفيش. Donc واش كنا نجيبو encore باش يبقى مع ال groupe؟ كنا احسن يبقى مع الفرقه ديالو يخدم ونشوفوا ملي غيرجع في la compétition. زعزوع بدل البطوله. Est-ce que c'était le meilleur choix pour lui? L'avenir nous le dira, mais الباب ماشي مسدوده. غنشوفوا ماركا واحد penalty match الاخر ضد الدحيل اللي فرقه كنعرف c'est pas سهله، دار un bon match. La porte elle est ouverte من اي واحد. بالحق بحال اللي قلتي عندي des choix. عندنا الرجعه ديال اخوماش, c'est un joueur sur qui j'ai beaucoup de confiance و d'avenir. كان هو التوقيت باش نحطوا له حتى هو le signal ملي la Coupe d'Afrique جايه وهو مازال في بالنا. Donc غنشوفوا هاد السيمانه كيفاش غيكون معنا. Il est rentré deux fois, une fois 25 minutes, une fois 15 minutes. Donc الرجعه ديالو مزيانه لينا, surtout في un poste à droite. عادلي ما عيطلوش شهر 6، دار un bon transfert في بورنموث، دار un bon début de saison. Lui aussi, c'est un signal باش تا هو il montre ses qualités. Talbi, qui a fait un bon transfert aussi en Premier League, كتشوفوا في جناب Ben Seghir, il peut jouer à gauche. La concurrence, بحال اللي قلت لكم, aujourd'hui اللي كتعجبني c'est beaucoup de choix, beaucoup de concurrence, اما بين هادو اللي على برا، اما هادو اللي داخل. Après, c'est des choix d'entraîneur على les profils, على le jeu اللي بغينا، على le style de jeu, على l'envie, على la forme du moment. Des fois ماشي حتى على la forme du moment. واحد ولد بحال اوناحي كتعرفوا, mais c'est une qualité technique qui pour moi est au-dessus de la moyenne, اللي كيعطينا des certitudes في le jeu. Est-ce qu'il sera à 100% باش يلعب؟ On va voir cette semaine. Peut-être qu'il jouera pas, mais en tout cas, c'est un signal باش نقولوا له تا هو, parce que je pense qu'il sera transféré dans les 48 heures. Il faut qu'il trouve une solution. Mais ملي حنا معاه, c'est par rapport à ce qu'il a donné, par rapport à ce que مازال يقدر يعطينا إن شاء الله. Ouais, la période pour faire la liste, كان, c'est pour ça qu'il y a des logiques et des non logiques, parce que des fois خصك adapter على بحال اللي العام اللي فات au même moment عقلتو نايف اكرد كنت عيطت له مع عز الدين، وكان واحد peut-être une question d'un journaliste علاش مازال ما لعبوش وعيطتي لهم. حق في الاخر c'est des joueurs. اللي حتى وغيحتاو encore و l'avenir حتى لي raison, parce que من بعد مشى l'Olympiakos عز الدين ودار une grande saison, ونايف دار une grande saison في la Real Sociedad. C'est un rassemblement اللي il faut mixer un peu les choses. Rien n'est parfait, mais on fait les choses كنعرفوا واش كنديروا. Bon, pour la première question, كنتسناو le même type de match اللي لعبنا في l'aller. عندهم واحد المدرب اللي كان المدرب ديالي كنعرفو باش يموتيفي الفرقه ديالو tactiquement ديما واقف. ماشي ساهل تماركي بزاف د الاهداف على بدو. Donc voilà, وشرف كبير الصراحه ولا بغيتي نقول لك شرف كبير ملي غندخلوا في هذا ستاد جديد ونكون انا وبدو زكي في le banc. Je pense que c'est un beau symbole, en tout cas ماشي ليلي على بدو زكي على شنو حتى على المغرب وكمدرب ولا كلاعب يدخل تا هو في هذا stade pour le premier match d'inauguration يكون بدو زكي. Voilà, c'est quelqu'un اللي كنبغي بزاف اللي حتى لي بزاف. Donc très heureux. غيكون ماتش ماشي سهل بحال اي ماتش اللي كنلعبو ما كيكونش سهل. كاين une motivation intrinsèque des adversaires باغيين يربحوا المغرب. On est premier pays africain FIFA, premier africain في la CAF. On a un beau stade, عندنا جمهور كبير. Donc اي فرقه ملي كتجي une surmotivation. ما غاديش يكون سهل بحق غنخدموا مزيان هاد السيمانه باش شفنا اللي ما درناش مزيان في le match aller باش نريغليو هاد المشاكل اللي كان طرانا باش نديرو un grand match, surtout في هذا ستاد اللي فحال اللي قلتي جديد. Je vais en profiter باش نقول bravo, bravo بعدا الشركات اللي بناو هاد stade, les ouvriers المغاربه اللي كانوا ملي حنا مشينا شفنا le stade ديما كنشوفو. Ils ont fait un travail extraordinaire في un temps record. C'est ça le made in Morocco. بحال اللي كنت كنقول المغرب بدل. Ça montre que maintenant, الحمد لله, on est dans la cour des grands, on est capable. Donc بغيت نقول لهم bravo pour le travail اللي داروا في هاد الستاد. ديما كتعرفوني دابا انا ولدكم donc يمكن تيق بزاف مره مره. Donc لا لا تيق تيق بالخدمه تيق ب les résultats كيفاش نقدروا نحطوا الثقه للجمهور. Le peu d'expérience اللي عندي دابا في هاد الكره بعدا في العالم وكثر في المغرب الجمهور المغربي غيكون مرتاح غير ملي غيشوف الكاس في اليد ديال اشرف ان شاء الله. قبل واخا تربح ب5 6 غيكون مرتاح غير ملي غيشوفها. علاش؟ عندنا بزاف les désillusions. كان عندنا فراقي كان عندنا بزاف وديما كنكونوا rassurés. مره مره كنشوف les compétitions rassurés بزاف عندنا فرقه غنديرو كنمشيو. Donc كيفاش نقدر نراسوريهم؟ هي غنجمعوا بحال اللي قلنا غنكونوا l'union sacrée. خصنا واحد الجمهور اللي انا كيبان لي حتى هو دخل مع الفرقه هو اللي غيعاوننا باش نربحوا. كنشوفوا كيلعب واحد un rôle اللي كبير واللي غنحتاجو هي الجمهور اللي غيعرف ملي la compétition ما غاديش تكون سهله باش تجي la Coupe d'Afrique. خصنا نكونوا مجموعين. غندوزو في des moments في des matchs اللي ما غاديش يكونوا ساهلين. كتشوفوا اي compétition اما البنات اما الشان اما les U17 اما les U20 مره مره كدوز les penaltys كتربح في الدقيقه الاخريه. وهذا القانون اللي كنقول ماشي باش نحبها على الفرقه هادشي اللي غيطرا في la Coupe d'Afrique. يمكن غنربحوا واحد الماتش في الدقيقه الاخريه على الجمهور غيعاون هاد اللعابه. يمكن غندوزو في les penaltys بحال اللي مهم هي نكونوا مجموعين نحطوا une belle image ديال هاد الفرقه ونديو هاد الكاس مجموعين. ماشي الركراكي اللي غيديها ولا الفرقه اللي غديها المغرب كامله ان شاء الله اللي غديها وهادشي اللي بغينا. Donc باش les rassurer غنقولوا ان شاء الله غيكون غير الخير. لا la liste السؤال مزيان. كلشي ملعب على la Coupe d'Afrique. Les places sont redistribuées. دابا عام كنقدموا عليها كاينين اللي كيجيو كاينين اللي كيمشيو كاينين اللي كنبغيو نشوفوهم يرجعوا باش نشوفوا باش ملي غنديروا la liste شفنا على اللاعبين كاملين و les choix ديالنا ملي غندير la liste يكون اكيد ملي 100% ما درناش غلط حنا في ال groupe اللي بغينا parce que خصنا تكون عندنا la qualité وخصنا تكون حتى l'état d'esprit يكون موجود وعارفين la responsabilité اللي غتكون عندنا اما حنا اما اللاعبين. Donc اليوم c'est liste du moment باش ان شاء الله بغينا نتاهلوا في هاد les deux matchs ان شاء الله. Donc مهم شفنا l'état de forme شفنا بزاف د الحوايج وشفنا كاين deux trois nouveaux joueurs. Voilà, on avance. Au mois d'octobre غتكون une liste اخرى بالحق 50 60% عندك ديما l'ossature اللي كتبقى parce que ما تقدرش تبدل 80% de l'effectif قبل une Coupe d'Afrique. Donc voilà. À l'extérieur, بحال ديما. يمكن ملي جيت انا peut-être j'ai joué plus de matchs à l'extérieur qu'à domicile. Donc مولفين لعبنا في Côte d'Ivoire une Coupe d'Afrique لعبنا la Coupe du Monde على برا واخا الجمهور كان. كان مغربي. لعبنا des matchs amicaux على برا، لعبنا الغابون، لعبنا تنزانيا، ربحنا لهيه. مشينا لجنوب افريقيا، كنا خسرنا ب2-1 avec une équipe remaniée في شهر 6. لا، كنعرفوا l'Afrique، اي ماتش ماشي سهل، surtout ملي كتسافر، surtout غنلعبوا الجمعه، من بعد كاين الاثنين. ومازال عندي peut-être des pensées، ولا ربحنا الماتش ديال النيجر وتاهلنا، واش ماشي le match باش نتيستيو شي حوايج، même quitte à prendre des risques، mais ce sera peut-être le moment. Donc كاين بزاف د الحوايج اللي الماتش ديال الجمعه اللي غيعطينا des réponses. بالحق دابا ما كنفكرش واش على برا، كنفكر surtout نربحوا الماتش ديال الجمعه، نديروا un grand match، ومن بعد غنشوفوا على الجمعه واش كاين des changements على الماتش زامبيا، ونشوفوا شي حوايج اخرين قبل la Coupe d'Afrique ان شاء الله. Peut-être qu'il peut nous servir d'un vrai match amical باش نشوفوا des choses ان شاء الله. بالحق خصنا نربحوا جمعه. عبدي il est blessé. Abdé, il a eu un gros problème à la cheville au mois de juin, ملي جا معانا. الحمد لله, il a été bien pris en charge par le Betis de Séville. مازال ما بداش les matchs. Il va reprendre la compétition, je pense, courant septembre. نتمنى يرجع في مستوى ديالو باش يكون معنا، mais c'est un joueur sur qui je compte aussi, Abdé, qui est important pour moi، اللي عنده un style. Donc كتشوف ملي كاين la concurrence. Donc mais c'est une question de blessure pour Abdé. La première question pour les couloirs, les latéraux, بحال اللي قلتي، avec l'absence de Noussair, ben c'est peut-être un bien pour un mal، parce que كتورينا ملي تقدر تكون عندك des certitudes، بحال توصل la Coupe d'Afrique وتبليسي لك des cadres، وخصك تكون عندك des solutions. Donc tous ces mois qu'on a eu là sans Noussair, ça me permet de voir des joueurs, ça me permet de voir Karouani qui va revenir. Il a fait un bon petit début de saison. Donc c'était le moment pour moi de le voir. On a Adam Aznou qui a eu un petit problème à la cheville, qui vient de changer de club, qui est pas à 100%. Donc c'était le moment. On connaît Adam, donc voilà, Karouani il vient, on va pouvoir le juger pour que, comme j'ai dit tout à l'heure, quand on devra faire des choix, on aura vu le maximum de joueurs. Belhamri, il est en pleine compétition, donc il va arriver aussi, إن شاء الله, samedi, qu'il lui arrive rien, mais il va arriver avec beaucoup de moral, avec une bonne préparation aussi, donc ça nous apporte des certitudes. Chibi, pour moi, c'est un joueur qui est confirmé, qui a gagné la Champions League en Afrique, qui a été élu meilleur joueur, meilleur arrière droit en Égypte, qui est une certitude et du championnat et du football marocain. Donc voilà, il est bien revenu, comme j'ai dit, il a été performant avec son club, ils ont créé l'histoire avec Pyramide. يستاهل نرجع نشوفه parce que c'est quelqu'un que j'apprécie. Hilali, il est en train de conforter sa place à l'Espanyol. Donc ouais, on tente des choses et on voit pour après prendre les meilleurs choix، parce qu'il y a de plus en plus de concurrence. Je vous cache pas qu'il y aura sûrement un arrière-gauche qui va nous rejoindre aussi, qui va changer de nationalité sportive sans citer son nom. Donc il va y avoir la concurrence. C'est ce qu'on voulait et à chaque fois, c'est ce que je dis. علاش ما كنهضرش par rapport à Neil؟ كنقول لكم ديما اللي كتعاوننا هي quand on fait pas trop de bruit sur les joueurs sans mettre de pression. Il y a des choses qui se passent en coulisses, il y a des changements de club, il y a des clubs qui mettent la pression. عندكم يسحابكم سهله تجي تلعب مع المغرب، surtout quand il y a une année de Coupe d'Afrique. Donc il ne faut pas croire que c'est facile pour les joueurs. Il y a des intérêts financiers, il y a des intérêts politiques. Donc tant que ما كيكونوش، je suis obligé de protéger. Donc مرة مرة هي مرة مرة نصوم 3 ايام، نقدر نكذب على شي لاعب، نقول لكم لا كان هادشي. حتى في الاخر حنا خدامين، وفي الاخر الحمد لله ملي كيجيو بالثقه ديال المغرب. ونايل، بحال اللي قلتي، pour moi, d'avoir connu son père joueur de tennis qui a marqué l'histoire d'un sport au Maroc, voir son fils porter les couleurs de l'équipe nationale, moi en tant qu'entraîneur, et surtout que c'est mérité. Donc voilà, je suis très content qu'il nous rejoigne. Et voilà, c'est pas une question de doute, c'est une question de timing. توقيت. Et d'autres joueurs qui peut-être nous rejoindront, ce sera une question de timing. Ou ne rejoindront pas peut-être. Bon, oui, la défense, de toute façon, on n'a pas trouvé encore l'ossature. ملي Romain Saïss جا كان blessé، ما رجعش. Yami, qu'à un moment donné خرج رجع. Personne s'est imposé aux côtés de Naïf pour le moment. Donc la porte, elle est ouverte pour tout le monde. Pour des joueurs qui jouent en Europe, dans le Golfe ou dans la Botola. Qui va jouer à côté de Naïf, la porte, elle est ouverte. En tout cas, Naïf, pour le moment, c'est la certitude اللي عندنا. باش نجاوبك على le cas de عمر هلالي، باش نسالي الموضوع، c'est pas un défenseur central. ما فهمتش كيفاش الناس كيهضروا على عمر هلالي défenseur central. Il fait 1m82, c'est un latéral droit de formation, même un ailier qui a été reconverti arrière droit. لعب واحد مره في حياته. Défenseur central à 3 في un match, كيلعب في 4. Donc c'est pas ni une solution ni une idée qui va me passer par la tête, encore moins dans une équipe nationale comme le Maroc, quand on a des défenseurs centraux qui ont joué au niveau, qui peuvent jouer, prendre ce rôle-là. Donc je suis pas là, moi, pour le moment, à bricoler à 3 mois d'une CAN pour essayer de trouver. Donc celui qui jouera à côté d'Aguerd, ce sera un défenseur central et ce ne sera pas un milieu, un arrière gauche qui rentrera dans l'axe ou un arrière droit qui rentrera dans l'axe, qui a jamais joué défenseur central. Ça, c'est pour régler le compte de Aymar parce qu'il y a beaucoup de gens qui me disent: علاش ما يلعبش défenseur? C'est pas un défenseur central. Donc الموضوع غير فهادشي et après. Et la porte, elle est ouverte, bien sûr. بالحق je suis pas non plus trop inquiet, hein. لعبنا بلا نايف deux matchs contre la Tunisie, qui est un top 10 africain. Ils n'ont pas eu beaucoup de situations. لعبنا à un moment donné مع حركاس، لعبنا مع ياميك، لعبنا مع ماسينا اللي كيدخل. J'ai eu des satisfactions. عمرنا ما خرجنا اما في الماتش يمكن ديال الغابون اللي كنا لعبنا في الدار ديك الخوف avec beaucoup d'occasions contre nous. Les situations ديال les adversaires ديالنا كتجي لهم une ou deux fois par match, mais comme toutes les équipes, il n'y a pas une équipe qui n'a pas une occasion dans un match, que tu joues contre Barcelone ou City. Ils ont toujours des occasions, c'est pas une question. Et comme je dis, la défense, شكون يعاونهم, c'est toute l'équipe. L'attaque, كيعاونهم les défenseurs كيفاش يخرجوا الكرة, et la défense, pour qu'elle soit solide, il faut qu'il y ait un milieu de terrain solide et des attaquants qui défendent aussi. Donc حنا كنخدموا عليها pour être solide, mais j'ai pas d'inquiétude. اللي مهم هي se servir des 3 mois pour vite avoir la charnière titulaire avant la CAN, pour aussi peut-être بحال اللي قلتي rassurer le public. قبل المغادرة، لا تنسوا الاشتراك في قناة العمق المغربي وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا مشاركة الفيديو والضغط على زر الإعجاب.